c'est parti. Ouais, désolé, on a eu un petit problème technique. On va attendre juste que Stéphane se connecte. Mickaël, Monsieur Waknin, vous êtes avec nous. Raphaël, excuse-moi. Salut Raphaël, tu vas bien? Regarde, j'ai mis une petite pour changer un peu, tu vois. Je me suis dit, je vais à la neige, en même temps, on va aller un peu chez les chassides. Ça va? T'es en bonne compagnie, toi? Attends, je te mets le son, parce que je crois qu'il y a un petit problème avec le son. Tac. Ah, c'est laborieux ce soir. Hop. Voilà, salut Raphaël. Tu vas bien? Tu m'entends? Ouais, ouais, ça va. Bon, Salut Hachem. Stéphane, je t'active le son aussi, c'est bon? Voilà, chez nous. Allez, donne-nous le programme, Stéphane. Alors, on va commencer par les télélims, comme d'habitude, et je crois qu'on peut commencer. Et après, on va laisser la parole à notre ami Raphaël. Et je crois qu'il va y avoir quelques surprises de personnes qui vont essayer de le rejoindre et qui vont chanter avec lui, pas en duo ni en trio, mais chacun son tour. C'est bien ça, Raphaël? Ouais. Super. C'est parti. Sami Neter, tu peux prendre la parole, c'est à toi, je crois. יושב בסייס עליון וצל שדי יסלונון אומר לאדוני מרסי ומצודוסי אלוהי יפתח בו כי הוא יצילך מפח יוקוס מדבר הבוס וברוסו יוסך לך ושחס כנופו תכסה צינו וסוחר עמיתו, לא סירו מפחד לא מחץ יעוף יומום. מדבר באופל ילוך, מכתב ישוד צורואים. יפול מצדךו אלף ורבבו מנךו, אלךו לא יגוש. רק בעיניך סבית, ושינו מס ראשויים תראה, כי עתו אדוני מרסי, עליון שמתו מעונך, לא שאונה אליך רו, ונגלו יכחב באוהלך, אם הלכו ויצא ולוך, לשמורך בכל דרכך. על כפיים ישאונך, פן תיגוף בו אבן רגלך, על שחל ופסן תדרוך, תרמוס כפיר וסנין, כי חושק ואפל תהו, אסגבהו כי יודע שמי, יקחוני ועיניהו, עמו נוחי וצורו, אכלצהו ואכבדהו, אורך יומים אשביעהו, והרהו בישועתי. C'est au Teilim 121, Kouf Kafalef. שיר למעלות, אשא עיני אל אלוהים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ, אל ייתן למוט רגלך, אל ינום שומרך. הנה לא ינום ולא יישון, שומר ישראל, אדוני שומרך, אדוני צילך על יד ימינך. יומם השמש לא יככו, ויורח בלילה, אדוני ישמורך מכל רע, ישמור אס נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך, מהטוב ועד עולם. On va passer au Teilim, Kouf Lamed, 130. שיר המעלות, ממעמקים כרוסיכו אדוני, אדוני שמעו בקולי, תהיינו אוזנך קשובוס לכל תחנוני, עם עוונוס תשמוריו, אדוני מי ימות.
כי עמך הסליחו למען תבורא כי ביסי אדוני כבשו נפשי ולדברו הוכלתי נפשי לאדוני משומרים לבוקר שומרים לבוקר יחל ישראל אל אדוני כי עם אדוני החסד והרבה עמו פדוס והוא יפדס ישראל מכל עוון נוסף מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה הוא יברך וירפא את החולים משה בן רוזט, אנדרי יוסף בן מרים, שמעון בן סוליקה, שמואל בן גרטל הלוי, דוד בן זורה, דוד משה בן האישה, אליהו אלי בן מסודי שושנה, ג'רף חג'י בן מרים, יצחק חיים בן לוסיה, ניסים בן חנה, רחל בת פגה, רפאל שמעון בן סוליקה, ראובן שמואל בן מזל, סימונה אולגותה אסתר בת לילי פרידלה, יעקב יצחק ברוך בן אליס האישה, יהונתן בן שרה, יחיה בן הישם, יהושע בן קילה, דוד בן אסתר, אפרים בן שרה, לואיק מיכאל בן ג'יזל אסתר, מיכאלה בת פרלה, מרים בת דינה, מרדכי אריה בן הניה, משה ברנר בן ניבט מסעודה, פנחס בן חנה, רפאל בן רחל, שרה מרים בת איתך, שמעון בן רבקה, יעקב בן צול, יוסף בן מזל, יוסף בן רבקה, בנימין בן רות הלוי, דבורה בת שרה, דניז רבקה בת לואיז, אליהו בן יצחק, אליעזר בן מנחם, פליקס בן מסודה, גבריאל בן מרים, חנה בת שרה, חיה בת חומי, מנחם בן שרה, מיכאל יהושע בן שרה חנה, מרדכי בן ביה, מרים בת פנינה, נחמה דינה בת ציפורה, פסל בת יונה, רחל בת פיבי, רפאל שמואל בן לאה, שרה בת דניז רבקה, שרה רבקה בת יהודית, שמחה בן דניאלה, סטלה אסתר בת מסעודה, הקדוש ברוך הוא ירחם עליהם, להחלימם ולרפאותם ולהחזיקם ולהחיותם, וישלח להם מהר הרפואה שלמה לרמ"ח איבריהם ושס"ה גידיהם, בתור שאר חולי ישראל, רפואת הנפש ורפואת הגוף, השתה בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. Merci beaucoup, Samy. Shabbat Shalom à tous, bienvenue. Je vous laisse quelques minutes encore les noms des malades. Je vous l'enlève. Samy, Stéphane, comment on démarre? Attends, je t'active le son. C'est bon? Ouais, on va commencer. Alors, juste Olivier, comme c'est toi qui as la main, il y a Avi Ohayon qui est au courant et son frère également, je crois. Alors, c'est parti. Mais pas maintenant, tu pourras les ouvrir quand on aura le table de M. Watley. Ok, ça marche. Allez, on y va. Let's go. Attends, j'ai un petit problème. C'est Gabriel. Raphaël. Voilà, salut Raphaël. Salut. Comment s'appelle ta fille à côté de toi? Romy. Salut, bienvenue. On est très content de vous avoir avec nous. Et on vous laisse démarrer. Ben, nous aussi. Ok, ben on va commencer. Je ne sais pas si finalement vous allez mettre les photos des textes ou pas Stéphane. Je ne sais pas. Non, chacun a sa dans son tour. Je vais faire juste un petit morceau de Shira Shirim, enfin le premier, le dernier. Pareil pour les Chonera Nena. Comme ça donne un petit aperçu de la prière habituelle. הניצנים נראו בארץ, את הזמיר הגיע וקולתו נשמע בארצנו,
שיר השירים אשר לשלמה, ישקני מנשיקות פיהו כי טובים דודיך מיין, לריח שמניך טובים, שמן תורת שמך כן עולמות האבוך, מושכני אחריך נרוצה, הביאני המלך חדריו, נגילה ונשמחה בך, נזכירה דודיך מיין משרים האבוך, שחורה אני ונבם בנות ירושלים, כעולה כדר קריות שלמה, אל תראוני שאני שחפורת, שדרתני השמש בני ימיני חרובי, שמוני נותרה את הכרמים כרמי, שלי לא נתתי, אגידה לי, שאהבה נפשי, איך תראה, איך תרביץ בצהריים, שלמה אהיה כעות יעל, עדרי חבריך, אם לא תדעי לך, יפה ונשים צאי לך, בעיד והצאן, וראי גדיותיך על משכנות הרועים, לסוסתי ולרכבי פרודים מתירייתי, נבו לחייך בתורים צווארך בחרוזים, תורי זהב נעשה לחים, נקודות הכסף, עד שהמלך במסיבון ירדי נתן רחום, צרור עמו דודי לי בן שדי ילין, אשכול הכופר דודי לי בחר מעין גדי, הנך יפה רעייתי, הנך יפה עינייך יונים, הנך יפה דודי אפניים אפרסן ורעננם, קורות בתינו ארזים ראיתנו ברוטים. Faire le dernier paragraphe. Mi itencha ke'ach li, yonek shedeimi, emta'acha b'chutz yishakecha gam, lo yavuzu li enagecha. Aviacha el bet immi telamedeni, ashkecha miyayin arekach me'asis rimoni, תמולו תחת ראשי וימינו, תחבקני, השבעתי אתכם בנות ירושלים, מה תעירו ומה תעוררו, את אהבת שתחפץ מזאת, עולה מן המדבר, מתרפקת על דודה, תחת התפוח עוררתיך, שמה חיבלתך אמך, שמה חיבלה ילדתך, סימניך חותם על ליבך, כחותם על זרועך, כי עזך מאווה תאווה, כשח ישול כנערי שפע, רשפה אש שלהבת ים, מים רבים לא יחרו לכבות את אבם, ונהרות לא ישטפו הימיתן איש, את קולון ביתו באבם יבוזו לו, אחות לנו קטנם ושדיים אין לה, מה נעשה לאחותנו ביום שידעו בבה, אם חומאי נבנה עליה טירת כסף, ואם דלת ינצו עליה לוח ארץ, אני חומה ושדי כמתגלות אז. הייתי בעיניו כמוצאת שלום, כרם היה לשלמה בבעל המון, נתן את הכרם לנוטרים איש, יביא בפריו 1000 כסף, כמי שלי לפניי, 1000 לך שלמה 200, לנוטרים את פיו, היושבת בגנים. חברים, מקשיבים לקולך, השמיעיני ברך דודי, ודמה לך לצבי, לעופר איילים על ערבי סמים, היושבת בגנים. חברים, מקשיבים לקולך,
השמיעיני, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. Raphaël, on va mettre les pages, on va faire défiler les pages au fur et à mesure, d'accord? Comme ça, les gens peuvent suivre ce que tu m'as envoyé, d'accord? Très bien, là c'est les Neranena. Donc, la page suivante, Olive. לכו נרננה לאדוני נריע לצור אישנו נקדמה פניו בתודה בזמירות נריע לו כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים אשר בידו מחקרי ארץ ותועפות הרים לו אשר לא היה והוא עשהו ויבשת ידיו יצרו בו נשתחווה וניחם נברך לפני אדוני עושנו כי הוא אלוהינו ואנחנו עם מרעיתו וצאן ידו היום אם בקולו תשמעו אל תקשו לבבכם כמריבה כיום עשה במדבר אשר ניסוני אבותיכם בחנוני גם ראו פעולי 40 שנה אקוט בדום ואומר עם טועה לבבם והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי באפי מבונה מנוחתי מזמור לתודה הריעו לאדוני כל הארץ עבדו את אדוני בשמחה בואו לפניו ברננה דעו כי אדוני הוא אלוהים הוא עשנו ולא אנחנו עמו וצאן מרעיתו בו הוא שעריו ותודה חצרותיו בתילם ודורו ברכו שמו כי טוב אדוני לעולם חסדו ועדור ודור אמונתו. Voilà, si tu arrives à inviter notre ami Avi Ohayon. Olivier va l'ouvrir. Au Mizmor, les David. On le voit déjà AD. Abraham David, officiellement. C'est bon. Avi, t'as la parole. Salut tout le monde. Avi. Salut Raphaël Khazak. Alors, on est à Mizmor les David, c'est bien ça? Ouais. Enfin, pas sur la photo. Là, il est revenu sur Shirachirim. Olivier, il va changer, t'inquiète. Encore, Olivier. Voilà, juste avant. Encore. Voilà. Bon. מזמור לדוד אהבו לאדוני בלב אהבו לאדוני כבוד ואור אהבו לאדוני כבוד שמו השתחוו לאדוני בהדרת קודש כל אדוני על המים אל הכבוד ירואים אדוני על מים רבים כל אדוני בכוח כל אדוני
הזה הלבנון. וירא קידם כמו עגל, לבנון וסיריון כמו בן רמים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יחיל המדבר, יחיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יחולל היילות, ויחשוף יערות ובחלות כולו אומר כבוד. אדוני למבול ישר, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אנא בכוח גדולת ימינך, תתרצהו רע, קבל רינת עמך סגבנו, תרנו נורא. אנא בכוח גדולת ימינך, תתרצהו רע, קבל רינת עמך סגבנו, תרנו נורא. אנא בכוח גדולת ימינך, תתרצהו רע, קבל רינת עמך סגבנו, תרנו נורא. נא גיבור נושי חונך, כבבת שומרם, בכם טהרם, רחמי צדקתך תמיד תומלם. חסין קדוש, חסין קדוש ברוב טובך, נאה רדתך, יחיד גאה לעמך פני תוכי קדושתך. שבתנו קבל ושמע צעקתנו, יודע תרומות, יודע Azak, merci beaucoup Avi. Avec plaisir. Shabbat shalom à tout le monde. Shabbat shalom. Merci beaucoup, Avi. Alors, si déjà tu es en ligne, peut-être Stéphane, on peut peut-être faire un point avec le programme de Yom Ha'atzmaut. Ouais, on va faire un point sur le programme de Yom Ha'atzmaut. Déjà, c'était magnifique. Bravo Raphaël et bravo Avi, Chazak. Et Chazak à vous parce que vous êtes toujours présent et surtout Avi quand on te sollicite, mais Raphaël aussi. Quand on vous sollicite, vous êtes toujours là. Chazak, merci beaucoup à vous. Et ouais, on peut faire un petit point sur le programme de Yom Ha'atzmaut parce que on va retrouver notre ami Avi pour Yom Ha'atzmaut.
pour un super concert qui va faire en duo avec, alors je te laisse prononcer le mot parce que je vois pas très bien, Avi. Avec Oudi Damari. Avec Oudi Damari. Mais je crois que c'est plutôt mardi le 28 que le 29. Ah, il y a une petite erreur. Il y a une petite erreur sur l'affiche. Mais c'est mardi soir 28, c'est bien ça, Avi? C'est sûr, non, je crois que c'est le 29. C'est bien le 29, mercredi. Ouais, Oui. D'accord. C'est dans la prolongation de la journée de Yom HaAtzmaut que vous organisez avec les différents stands, etc. Enfin avec les différents événements. Et c'est à la fin de la journée, quoi. Super, nickel. Alors, on se retrouve le 29 pour un super concert. Mais il y a un super programme qui va vous attendre pendant la journée. Alors, le programme traditionnel de tous les jours, mais on a pu rajouter quelques petites choses sympathiques. Il y aura un atelier cuisine israélienne avec notre ami Yariv Berebi, qui est chef israélien et qui est installé à Paris et qui va nous faire un petit cours de shashouka. Pour les Marocains, je pense qu'ils vont aimer ça, non? David, qu'est-ce que tu en penses? C'est pas mal. J'espère qu'il aura la bonne recette parce que il a la bonne, t'inquiète. Ça peut mal tourner très vite, c'est dangereux. Après, on aura l'après-midi, on aura des danses israéliennes avec Dalia, travaux manuels avec Dalia également. On aura une super conférence avec notre ami David Onona, qui est responsable archéologique et qui va nous faire une conférence sur. Alors, je ne vois pas tout, Olivier, parce que ça se met pas bien dessus. C'est une conférence sur le demi-shekel et la révolte contre Rome qui symbolise l'éternel de l'indépendance juive. Voilà, et ça va être un super moment. Et on finira la soirée avant le concert de Avi avec une soirée guitare et chant israélien avec notre ami Noam Saba. On aura tout un panel de choses qui va être hyper sympa. Et voilà, et alors, pour le préciser, le soir d'avant, donc mardi soir 28, on fera les télim comme d'habitude et on enchaînera sur la cérémonie de Yom HaZikaron et de Yom HaAtzmaut comme ça se fait en Israël, avec une évocation de différents portraits de soldats qui seront faits par le Bnei Akiva, avec un Michel Bérard de Tzahal par Samuel Netter, et puis un Malchei Chachamim par Jonathan Blum. Et après, on enchaînera tout de suite avec Yom HaAtzmaut. Stéphane avait l'idée d'essayer de retrouver cet esprit qu'on trouve en Israël, d'enchaîner l'un sur l'autre, et cette joie de Yom HaAtzmaut après, avec la présentation d'un film des enfants du Ganut Shalom et de Yehuda Levi et du Tavet Torah, et la Hatikva qui serait chantée par Mademoiselle Cohen et Burstein, et avec Yerushalem Sajda chantée par des enfants. Et on a une intervention exceptionnelle de Shimon Mercer-Wood, qui travaille à l'ambassade d'Israël en France, que Ariel Rebibo nous a invité, et vraiment qu'il en soit remercié. Et puis après, on aura un témoignage aussi de gens qui étaient pas très en point il y a quelques semaines et qui voulaient adresser un petit message d'espoir. Et il y aura mercredi après-midi, on aura aussi une grande table de conférence donc, qui sera jumelée avec d'autres activités et qui est organisée par Ariel Rebibo. Et de 14h à 17h, vous trouverez le programme sur le Facebook du Consistoire, mais vous l'aurez également dans la newsletter. En tout cas, il y a un super programme qui est en cours et que vous allez, je pense, bien kiffer. Génial. On vous laisse continuer pour la tefila? Ouais. Alors, 2 secondes. Comment on enchaîne, Stéphane? Raconte-moi. C'est Raphaël qui va prendre le Chadodi. Ok. Voilà, c'est Alors, tout bien. on va faire un Lechadodi. Je vais le faire avec ma fille Romy. Et Génial. ça va être un Lechadodi avec un medley avec d'autres chansons. C'est le medley de Revivo Project de Shabbat. Avec plaisir. Et encore un grand merci à tous les deux. Avec plaisir. Lechadodi likrat kala pene Shabbat nekabela shamo bezacho ובאחד ישמיענו אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד לשם ולתפארת והעליתי לה לך דודי לקראת קהלה פני שבת נקבלה לקראת שבת לכו ונרחקים בכך אברכה מראש מקדם מאסוך סוף מעשה ומחשבה תחילה לך דודי לקראת קהלה פני שבת נקבלה דודי ירד לו מכמום ופרי גף לו הביא עמו פרחים כתב לו בדרכו בשיר לו בלבבו חמה שקה במערב
ועזרה כוכב, על השבת הדרת זהב, איש איש באוהליו, ובשבת הוא יזמר, בחיל ברד, שירי הלל אלו קבל טוב הנחת. לה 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 לה. עוזרני אל אלי אלי, עוזרני אל חי להכניע את יצר המפתה המריה, את יצר המפתה המריה, מבלתך אין מושיע להושיעני, מבלתך יעלה הושיעני. יא בבא ביי ביי ביי, יא בבא ביי ביי ביי, יא בבא ביי ביי, יא בבא ביי, יא בבא ביי ביי, יא בבא ביי. יחכה ימים שישה לבואה של המלכה, לא עמל, לא דאגה ולא עשב תוגה, כי ביום זה יום שבת, זמירות אל אשא, אזמר בקולי וארונני, אודה לאלי אל הטוב, השבת נתנה לעמו נתנה, בכל נפש מנוחה, אזמר בקולי וארונני, אודה לאלי אל הטוב, השבת נתנה לעמו מתנה, לכל נפש מנוחה. לי לה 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 לה. שלום לבן דודי יצח באדמון, שלום לך מאת כמו רימון, שלום לבן דודי, שלום לבן דודי, עד שיבוא השישי אליך ישראל, שמו וגם תחור כה אמר העת, שיבוא השישי אליך ישראל, שמו וגם תחור כה אמר העת. ליבי שמח ותונים פניי, מלאכים מעליי, ריח מור יפיחו בשמי תחת אלוקיי. ליבי שמח ותונים פניי, מלאכים מעליי, את ענג בניגון שיריי, ישראל אחריי. וראה בנים לבניך, יהיו סביב שולחנך, ישלח מלאך לפניך, ניצב על יד ימינך, יא אלי, ניצב על יד ימינך, כי ישמר השבת כן ישמרני, כי ישמר השבת כן ישמרני. איי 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 איי, אותי לעול מעט בינו וביני, אותי לעול מעט בינו וביני, אתפללה לאל איי איי, אתפללה לאל מרבית ושחית, על הלילי מוסף וגם מנחה, הוא יענני מוסף גם מנחה, הוא יענני. Bravo. Voilà. Raphaël, c'était super, merci beaucoup. Top. Raphaël, un grand merci. Stéphane, on a un petit mot du Rabbah Schmingard, c'est ça? Eh ben, s'il veut bien prendre la parole, on lui impose de prendre la parole. Mais on n'a plus le temps là.
On n'a plus le temps. Je dois encore terminer de la cuisine pour Shabbat. Cher Claude, on se croirait à l'esplanade, n'est-ce pas, ce soir? Exactement, exactement. Voilà, c'est l'Archouma pour ceux qui n'y sont pas. Bon, alors, en remerciant Raphaël, en remerciant toute l'équipe, deux petites choses. Je voulais peut-être dire quelque chose. Un mot sur la sidra. Vous savez qu'il y a 2 sidrotes, donc demain, Tazria Metzora. Voilà. Alors, dans la sidra de Metzora, où on parle du problème du Lashon Hara, il y a un midrash tout à fait fabuleux qui nous dit la chose suivante. Qu'il y avait une fois un colporteur qui allait dans un petit village et il disait qui veut acheter l'élixir de la vie. Et Rabbi Yanaï, qui est un de nos grands, l'a entendu parler et il a fait venir. Et alors, ce colporteur lui a dit toi, tu n'en as pas besoin, ni toi, ni des gens comme toi. Et il dit mais moi, je suis intéressé par l'élixir de la vie. Et alors, le colporteur lui a dit non, tu n'en as pas besoin. Il dit j'aimerais te l'acheter. Et alors, le colporteur a ouvert son livre de Tehillim et il a lu la phrase du Midrash, la phrase du psaume qu'on va lire demain. Miaï shechafetz chayim, oev yamim lirotov, tsor le shon ramera, usfatecha midaber mirma. Qui est l'homme qui désire la vie? C'est celui qui est capable de garder sa langue, sourmera ve'asetov, écarte-toi du mal et fais le bien. Et le Midrash nous dit que Rabbi Yanaï a déclaré à ce moment-là, toute ma vie j'ai prononcé ce psaume-là et je ne l'ai compris que lorsque j'ai vu ce colporteur face à moi. Qu'est-ce qu'il a compris? C'est qu'en réalité, il y a 2 moments dans ce psaume magnifique. Il est marqué Miaï shechafetz chaim, donc qui est l'homme qui désire la vie, de tsor le shon ramera ou sfater hamidabir mirma. Être capable de tenir sa langue et surtout qu'il n'y ait pas de parole de tromperie. Sourmera ve'asetov, écarte-toi du mal et fais le bien. Mais normalement, j'aurais pensé que s'écarter du mal, ça contient en tant que tel l'interdit de faire la médisance et de faire du lashon hara. Pas du tout. Comme s'il y a un préalable au fait de s'écarter du bien, c'est d'être capable d'utiliser sa parole pour chanter la vie, pour chanter l'espoir, pour accompagner autrui. Là, on rejoint effectivement notre dignité. Dieu a construit un monde à travers la parole et quelque part, l'homme se distingue en étant Ruach Memalela avec une parole. En remerciant donc Raphaël, que j'aimerais, comme beaucoup d'entre vous, tenir dans mes bras, eh bien, on souhaite une refoua shlema à tous ceux auxquels on pense, beaucoup de courage à ceux qui les attendent si impatiemment, qu'il y ait une refoua shlema, qu'on entende des bonnes nouvelles, Chodesh Tov, Umevorach et Shabbat Shalom à chacun d'entre nous. Merci Stéphane pour ce petit mot spontané. Razak. Olivier, je veux juste dire un mot parce que je pense que c'est important et si déjà Raphaël a fait le Kabbalat Shabbat ce soir, je pense qu'on peut évidemment le dédier à la refoua shlema complète de son oncle, Jackie Waknin, notre ami. Et je suis sûr que Jackie, en entendant ces paroles, parce que je suis certain qu'il les aura, parce que c'est enregistré, qu'on arrivera à lui faire entendre, ben ça accélérera encore, même si grâce à Dieu ça va mieux, sa guérison. Amen ve Amen. Merci beaucoup Stéphane. Alors juste pour finir par rapport au programme de la semaine qui vient, dimanche, vous avez le spectacle d'enfants à 13h. Je vais vous le mettre juste en partage d'écran 2 secondes, vous allez voir. Et vous avez le spectacle d'enfants qui doit, vous voyez, ou je me suis trompé, je crois. J'ai fait non, c'était ça. 2 secondes, partage d'écran, tac. Voilà, donc effectivement, il y a à 13h le spectacle d'enfants. Et le soir à 20h, il y a le spectacle Une famille en or, une mi-femme en or qui a été complètement, c'est une nouvelle production de Radio Judaïka avec toute l'équipe. Donc vraiment, n'hésitez pas, ça va être super. Et puis, bien sûr, le programme de Myriam Aspaout, les cours. Dimanche, il y a un programme très dense. Vous avez l'émission d'anglais qui vient le dimanche. Vous avez les Pirkei Avot le soir d'Ariel, l'histoire de DataML qui devrait être là. Et puis le cours habituel de Rabbin Spingarn et du grand rabbin. Et puis le cours de cuisine, qui sont un peu les moments un peu particuliers, le yoga du dimanche. Voilà, on vous attend tous nombreux. Il y a un concert de liturgie, je crois. La semaine prochaine. Tu peux nous en parler aussi un peu, Stéphane, le dimanche d'après, c'est ça?
Voilà, c'est la semaine d'après, le 3 mai à 19 h, où on aura la joie d'avoir une belle brochette de Chazanim alsaciens qui ont accepté ma demande de faire un concert et qui, je sais qu'il réchauffera. On parle de Jackie, il y a plein d'autres malades, il y a Maurice, etc. Il y en a beaucoup. En l'occurrence, la liturgie juive, ça connaît notre ami le Chazan Jackie Waknin. Et je pense que lui aussi, il aura vraiment envie d'écouter ce concert. En tout cas, c'est un concert qui réunira 8 Chazanim avec des Israéliens, donc qui interpréteront des chants directement d'Israël, de Jérusalem, et d'autres qui seront à Strasbourg, d'autres qui seront à Mulhouse. Ça sera vraiment une diversité assez sympathique. Voilà, alors le petit mot de la fin peut-être pour le grand rabbin. Rabbin Springard, merci Claude. Stéphane, merci beaucoup d'avoir organisé toute la soirée. Et Raphaël, Avi, un grand merci à tous. Shabbat Shalom à tous. Et le petit mot de la fin pour notre ami le grand rabbin. Voilà, je pense que tout a été dit. Le rabbin Springard a dû vous parler également de ce programme. Allez-y, allez-y. Qu'il a mis en place. La pub a été faite. Je viens d'entendre Stéphane exposer également ce problème de ce beau concert. Je vous dis, je suis émerveillé de voir le nombre de messages que je reçois tous les jours des personnes qui travaillent autour de cette cellule de crise pour faire en sorte que ce programme soit de plus en plus festif, de plus en plus étoffé. Et vous savez, dans la Gemara de Shabbat, on l'a vu il y a quelques jours, dans le Daf Yomi, dans l'étude quotidienne de la page de Talmud, on parle de ce principe d'un plat qui est mitztamek veyafelo. C'est un plat qui, lorsqu'on le laisse mijoter sur le feu, eh bien, s'améliore avec le temps. Eh bien, c'est vraiment à ça que j'assiste. Une cellule de crise qui, plus elle mijote, et plus elle prend ses repères, et plus eh bien, elle prend du goût et elle exhale en quelque sorte tous ses arômes. Donc, j'espère que ça pourra continuer dans les prochaines semaines, même si on aspire tous à se retrouver physiquement ensemble. Mais en tout cas, je crois que cette expérience, elle nous aura véritablement servi, elle nous aura construit, elle nous permettra de faire des choses merveilleuses à l'avenir, physiquement, tous ensemble. On l'espère vraiment très, très bientôt. Good Shabbos et merci beaucoup. Je n'ai pas pu écouter Raphaël, malheureusement, que j'adore. Mais je suis sûr que c'était une merveilleuse Kabbalat Shabbat. Merci beaucoup. Merci à tous. Stéphane, à bientôt. Je vous laisse sur une petite surprise pour qui fait la jonction avec notre ami, Claude qui nous a parlé de Miaïch. Shabbat shalom à tous. Shabbat shalom. Ohev yamim lirotov mi. Tous ensemble. Tous ensemble. Echafetz chayim. Ohev yamim lirotov. Netzor l'shon ramera. Usfatecha Miravir ma'asur merav yaseh Bakesh shalom verodfeu. Good Shabbos, good Shabbos. Shabbos, Shabbos. Shabbat shalom. Ça va être long, hein, 25 heures sans vous. Good Shabbos. On va terminer tout ça. Quitter la réunion.